Дагестанера 21 шо долчу салтичунна Хизбулаев Магомедбекан дас кхайкхам бина, мехкан депутаташка шен кӀантана Оьрсийчоьнан эскарехь йиттина бохуш дуьйцург талла аьлла. 20 дийнахь кхетам чуьра ваьлла хан яьккхина жима стаг, ткъа меттаваьрша цо дӀахьедина, шена йиттина аьлла. ТӀеман декъехь болчара иза харцдо, эскархо бӀов тӀера охьавоьжна бохуш. Дарбан цӀийнехь лазийначун даьхначу сурташ тӀехь гуш ду цунна коьртана йина луьра чевнаш хилар. Полчерепа на голове нету. Ах туьта яц цуьнан, цхьа агӀо тхуза йоьлла ю, амма Делан къинхетам бу, цунна хаалуш ю ши агӀо, Ӏуьллуш ву иза цкъачунна. Цу хиламах лаьцна цхьа а хаам ца кхаьчна тхуна, я цо гӀуллакх дечу тӀеман декъера, я цхьанхьара. И хьал нисделла дечкен беттан 6-гӀачу дийнахь, ткъа тхуна и хиира гӀуран беттан хьалхарчу дийнахь цхьана кхечу нахехула. Интернетехула тхуна карийна цуьнца цхьаьна гӀуллакх дийриг. Цо элира тхоьга иза лазартнехь ву аьлла. ХӀора дарбан цӀийне телефонаш йиттира оха, амма ца карийра иза. ТӀаккха цуьнан декъе телефон туьйхира оха, цара дарбан цӀийнан номер елира тхоьга. ГӀуран беттан 3-гӀачохь хиъна суна сайн кӀант стенгахь ву. И Москвахь ву, Бурденко цӀе йолчу дарбан цӀийнехь. Цара бахарехь, охьакхетта, сан кӀант 20 дийнахь кхетам чуьра ваьлла Ӏийна. Ша меттаваьча, шена йиттинера, элира цо. По ихней версии, что он упал. Сын находился 20 суток в коме. Он как в себя пришёл, он сказал, что его побили. ТӀеман министралло, тӀеман прокуратуро комментари еш яц Дагестанера салтичунна йинчу чолхечу чевнах лаьцна. Москва гена йоцуш йолчу Наро-Фоминскехь гӀуллакх деш хилла эскархо. Цигара и Воронежан кӀоштара тӀеман декъе хьажийна, цигахь йина цунна чевнаш. ТӀечӀагӀбина боцчу хаамашца, Хизбулаевна йиттина хила тарло тӀеман министраллица контракт а йина, Украине тӀом бан ваха иза реза ца хиларна. Такие случаи есть. Суна дагадаийта лаьа, Украинехь тӀом болабалале ФСБ-но омра арахийцира эскарехь долчу хьолах лаьцна информаци яржор доьхкуш. Цу гӀуллакхо буьззинчу барамехь сацийра бакъонашларъяран организацин болх, ткъа эскарх бодане зогӀана хилира. ХӀара тайпа инзаре хӀуманаш юкъ-юкъара гуча а дуьйлуш, 2022 шо дирзинчул тӀаьхьа кхин тӀе хьал хийцаделира. Вайна ма-дарра аьлча, билггал армехь хуьлуш долчух хууш а дац. ШолгӀа делахь, массарна а цхьана кепара моьттура, тӀеман министралло Сердюков Анатолис 2008-чу, 2012-чу шерашкахь йинчу реформаш тӀехь эскарера дедовщина боху хӀума дӀадаьлла, дерриг мелла а гӀолехь ду. Дедовщина бакъалла дӀаера, цхьана шарна эскарехь гӀуллакх дар лахдинчул тӀаьхьа. Хетарехь, Сердюковс кхочушйина цхьамогӀа гуманитарни инициативаш бахьана долуш, и система юьйхира, амма эскарехь ницкъ бар хӀинца а долуш ду. Эскаро реформаш йина, оцу зуламех дӀа ца хадарна масех бахьана ду. Царех цхьаъ тахана армехь хилларг таллар командирийн карахь ду. И бохург хӀун ду, нагахь санна командир цхьана хӀуманна бехке велахь, ша-шена гонах таллам бан безий цо? И ду доккха бахьана, дукха долу хӀумаш къайла а хьуш, таллаза дитар. Оцу кепара хиламаш Ӏаламат дукха нисло. Ницкъ бар долуш ду тахана, цунна тӀегӀа мел лекха ю ала хала ду. Статистика еш янне а яц. Дуккха а меттигашкахь бертаза куьйгаш яздойту контракташна. Коррупци ю, ахчанаш схьадогӀу. Стенах ахчанаш догӀу? Хада ца вогӀуьйтург, отпуске вогӀуьйтург. Или какие-то местечковые, там, группа ребят из Сибири против групп ребят из Воронежа, ну и так далее. Это всё иногда вспыхивает, когда, ну, складываются какие-то условия в этой воинской части. Коротко, да, такие ситуации весьма распространены. Доцца аьлча, хӀаъ, и тайпа зуламаш чӀогӀа даьржина ду. Хьалхара, бакъала а аьлча, бен-баш дац эскаре дӀаоьцучу стага контрактан куьйгаш яздар я ца яздар. Иштта а, вуьшта а тӀаме хьажор ву иза. Нагахь санна цо куьг яздиний, тӀаккха ЛНР-е, ДНР-е вогӀуьйтур ву иза, шаьш схьаяьхначу меттигашка. Нагахь санна цо куьг ца яздахь, башхалла ю, тӀаккха иза дӀалаьцначу дозанашкахь хир вац, амма тӀаккха гӀуллакх атта ца долу. И кхачо тарло ГӀирме, Белгороде, Курскан, Брянске. Хила йиш ю иза, хӀинца контртерроран операцин раж дӀаяьккхина йоцчу, салташа тӀамехь дакъалоцучу муьлхачу регионехь а. ШолгӀа, тхуна цкъачунна хааделла дац тӀаьхьа гӀело латтийна контрактан куьйгаш яздайтина меттигаш, амма дуккха а кхечу тайпара гӀуллакхаш ма ду. Кхузахь психологин Ӏаткъам бар гӀолехьа ду. Цу тӀехь-м уьш говза ма бай, нагахь санна къизалла юкъарчу хьесапехь алсамъелахь, эскарехь къизалла кхуьуш ю. Пачхьалкх дӀакъовлаелла, эскар дӀакъевлина дукха хан ю. Ткъа къевлинчу яьшки чохь ницкъ бар бен кхин хӀумма а хила йиш яц. Нагахь санна чу а вахана аша лелориг хӀун ду аьлла, хатта цхьа а хӀуттуш вацахь, тӀаккха дуьсург ду инзаралла, къизаллаш, еттар. ТӀаккха яьшканаш чохь цӀа кхоьхьур бу салтий. То будет происходить только кошмар, ужас, насилие и избиение. И люди будут возвращаться в гробах.